Lugupeetud ajakirjanikud, äsja lõppes valitsuse julgeoleku teemaline kabineti nõupidamine. Alustame valitsuse pressikonverentsiga. Teis on täna peaminister Kaja Kallas, siseminister Kristian Jani, kaitseminister Kalle Laanet ja kultuuriminister Tiit Terik. Ja annan sõna peaminister Kaja Kallasele, palun. Ja tere kõigile. Eile, kui meie tahtsime ja soovisime tähistada ja tähistasimegi oma vabaduse aastapäeva, oma vabariigi aastapäeva, siis tõesti me ärkasime üles uudiste peale, mida oli ju tegelikult uure infopõhjal pikalt ennustatud, aga mida tegelikult mitte keegi ikkagi ei uskunud või oli kuidagi kõigil lootus, et see luure info ehk läheb mööda, et ehk ei lähe nii, nagu ennustatakse, et läheb. Aga tõesti 2022. aastal selline sõjaline mahukas rünnak teise iseseisva riigi vastu on midagi enne kuulmatud. Nüüd eile meil toimus ka Euroopa Liidu ülemkogu Euroopa siis valitsusjuhtide kohtumine, kus me seda Ukraina teemat ja Ukraina Venemaa teemat jällegi põhjalikult käsitlesime. Mulle tundub, et seal laua taga see meeleolu oli põhiliselt see, et kõik olid šokeeritud. Täpselt samamoodi oli seal väga palju neid, kes ütlesid, et me oleme olnud Venema suhtes või Putini suhtes naiivsed. Et uskunud ja lootnud, kuid tõesti see rünnak suveräänse rahuliku Ukraina vastu on igal juhul kuritegu. Nüüd meil oli eelhoiatus, meie luureinfo oli õige ja me nägime selle kõige hullema stsenaariumi rullumist. Nüüd oluline on edasi vaates mitu aspekti. Esiteks see, kuidas me saame Ukrainat aidata, et Ukraina ei oleks selles küsimuses üksi. Eesti on teinud väga palju, Eesti on aidanud Ukrainat siis nii sõjaliselt, poliitiliselt kui ka praktilise abiga. See on üks pool, kuidas saab siis aidata veel. Mõtleme kõik kaasa, kuidas me saaksime ukrainlasi aidata veel sellele agressioonile vastu seista. Ja teine pool on kindlasti see, mis me nüüd edasi teeme. Eile Euroopa Liidu erakorralisel ülemkogul arutasime ka siis kehtestatavaid sanktsioone ja tõesti laua taga oli konsensus selles, et tuleb kehtestada kõige karmimad sanktsioonid võimalikud siis Putini režiimi vastu just selleks, et tegelikult sanktsioonidel on kaks efekti. Üks on siis see heidutav efekt just selleks, et ei hoida ära siis sellised rünnakuid ja rünnakute arenemist, aga teine pool on see, et ka nõrgestada vastast, et ta ei saaks järgmiseid samme astuda, nõrgestada majandust, kust tuleb siis ka selle sõjategevuse rahastamine. Nüüd detaile nende sanktsioonide üle veel praegu arutatakse. Soov on need ennem NATO tippkohtumist, mis toimub täna õhtul, ka kokku leppida ja põhimõtteliselt poliitilise heakskiidu said siis sanktsioonid kuues valdkonnas: finantssektor, energeetika, transpordisektor, kahesuguse kaupade eksport, ekspordi finanseerimine, ka viisapoliitika, isikute vastased sanktsioonid. Ja finantssanktsioonide eesmärk on just piirata Venemaa finantsasutuste tegevust ja nende ligipääsu ülemaailmsele finantssüsteemile. Oluline on
meile eriti ka see, et nii Euroopa kui NATO liitlased on hetkel väga ühtsed ja need sõnumid on olnud väga ühtsed, et me oleme hoidnud sama liini isegi siis sellistes väga rasketes küsimustes ja mulle tundub, et mingit erinevat arusaama siin küll ei olnud, et sellesse agressiooni saaks kuidagi teistmoodi siis suhtuda. Venemaa on end asetanud sisuliselt paaria staatusesse, need sanktsioonid on mastaapsed ja tehakse koos siis samameelsete riikidega, ehk siis Suurbritannia, Ameerika Ühendriigid, Kanada. Ka siis on juttu olnud Šveitsist. Ma tean, et suurematel liikmesriikidel ja Euroopa institutsioonide juhtidel on suhtlus ka teiste riikidega G7 raames, ka siis väljapoole Aasia riikidega näiteks, kes peaksid ka üleüldiselt sellist ÜRO harta räiget rikkumist taunima ja sellise tegevusega kaasa tulema, sest kui Venemaal läheb see agressioon läbi, siis see tegelikult annab sõnumi kõikidele maailmariikidele, kellel on himu oma naabrite territooriumite järele, et need asjad ei tohi jääda kuidagi karistamata. Nüüd täna, nagu ma ütlesin, toimub ka NATO siis juhtide tipkohtumine video vahendusel ja siin on oluline, et NATO tugevdab meie regiooni kaitstust. Eile hommikul, varahommikul otsustas siis valitsus alustada artikkel 4 konsultatsioone koos siis Balti ja Poola kolleegidega ja neid konsultatsioone siis ka alustati. Mis on selle asja eesmärk on see, et NATO saab käivitada oma kaitseplaanid ja valmistuda siis juba ette selleks, kui peaks olema või noh, kaitse tugevdamiseks. Ja need kaitseplaanid siis käivitati. Jällegi väga oluline meile, et see kaitseplaanide käivitamine, see otsus on olnud ühtne ja üksmeelne otsus on ka tugevdada siis NATO ida tiiba. See on preventatiivne samm, see ei tähenda seda, et meile oleks praegu sõjalist ohtu, aga selle eesmärk on tagada NATO liitlaste paiknemine õigel ajal, õiges kohas ja see on preventatiivne ka heidutav samm. Nii, nüüd tuleme Eesti tegevuste juurde. Olukord Eestis ja meie välispiiril on hetkel rahulik. Kuigi me oleme tugevdanud ka kontrolli, siis piirikontrolli meie välispiiril just selle jaoks, et kontrollitakse siis saabuvaid sõidukeid ja inimesi ja antakse siis ka infot piiripunkti saabuvatele Ukraina kodanikele, kuidas siis suunduda kodumaale, näiteks kui minnakse siis mobilisatsiooni korras Ukrainasse sõjaväel appi või kuidas siis Eestis hakkama saada. Välisministeerium on annud tungiva soovituse ilma vajaduseta Ukrainasse mitte reisida, ega mitte reisida ka Venemaale ega Valgevenesse. Häirekeskuse riigiinfo telefon 1247 on valmis aitama siis inimesi ka Ukraina küsimustes ja politsei piirivalveameti peadirektori eilse korraldusega tohivad siis Ukraina kodanikud, kellel Eestis viibimise alus on peatselt lõppemas, Eestis ajutiselt edasi viibida. Samuti saavad nüüdsest Eestisse viisavabalt siseneda need Ukraina kodanikud, kellel pole biomeetrilist passi. Sellest räägib siis siseminister ka täpsemalt. Sõjaliseks eskalatsiooniks Ukrainas on Eesti teinud valmistusi, ettevalmistusi juba nädalaid just selleks, et kõikide ministeeriumite valdkonnad me käisime üle, mis ühes või teises valdkonnas võib olla siis mõju ja mida me peame siis tegema selleks, et olla kriisiplaanideks
valmis. See töö jätkub ja tundub, et need mõjud, kui me räägime nüüd näiteks kas või sõjapõgenikest, vaadates neid põgenike horde Ukrainast, need muutuvad nüüd reaalsemaks, et me saaksime neid plaane siis ka rakendada. Tarbekaitse tehnilise järelevalve amet on teinud sideettevõtetele ettekirjutuse lõpetada siis 4 Venemaa ja 1 Valgevene telekanali taasedastamine Eesti territooriumil. See on vajalik selle jaoks, et võidelda selle vale infoga ja sõjapropagandaga, mida tegelikult Venemaa kanalid teevad ja siis nende narratiividega, mida üritatakse üles ehitada. Ja sellest need telekanalid, vabandust, on siis RTR Planeta, NTV Mir, Belarus 24, Rossija 24 ja TV Centre International. Ja Tarbekaitse ja tehnilise järelevalve amet tuvastas, et nende telekanalite eetris oli siis 24. veebruaril Vladimir Putini kõne, mida saab tervikuna pidada sõjalise rünnaku õigustamiseks, sellele üleskutsumiseks ja rahvusvahelise õiguse põhimõtete üldiseks eiramiseks ja selle õigustamiseks. Nii et sellega rikuti meediateenuse seaduse nõudeid, mis siis alles just vastu võeti Riigikogu poolt. Me peame seisma kõikide Eesti inimeste eest ja me tahame toetada inimeste võimalus saada siis ligipääsu vabale ajakirjandusele, aga selleks ei ole Venemaa riiklikud telekanalid ja nende sõjapropaganda. Ja kuna see informatsioonisõda on käimas täpselt samamoodi, siis paraku sellise sammu oleme otsustanud teha. Nüüd kohe tekib küsimus, et kus siis muukeelsed elanikud saavad infot ja seetõttu otsustasime täna valitsuses ka täiendavalt eraldada valitsuse reservist Eesti rahvusringhäälingule sel aastal veel inglise venekeelsete kanalite sisutootmise tugevdamiseks summa siis 1,5 miljonit eurot ja ka siis riigieelarve strateegias saame siis arvestada veel selle vajadusega, mis tekib. Kuna oluline on ka see, et meil ei ole mitte ainult riigile kuuluv siis rahvusringhääling, vaid on ka erakanalid, kes siis saavad edastada muukeelsetele elanikele sisu, siis ka seal siis üritame mõelda võimalust toetada siis neid kanaleid ka siis muukeelse või eelkõige siis venekeelse sisu tootmises. Oluline on jah see, et kuidas siis tagada ka ajakirjanduse ja toimetuste sõltumatus, aga sellest saab siis kultuuriminister ka täpsemalt rääkida. Ukraina toetamisest veel. Me oleme mõtetes Ukraina rahvaga ja ma pean küll ütlema, et eile meil ka ülemkogul oli ühendus president Zelenskiga ja see oli väga dramaatiline, sest ta tõesti oli pommi varjendis, ta ütles, et ma ei lahku Kiievist ja et me tunneme, et me oleme jäetud üksi. Mina tahan kinnitada, et Ukraina ei ole jäetud üksi. Me aitame Ukrainat kõikide võimalustega, mis meil on ja me tõesti ei tohi lasta sellel kõigel selliselt juhtuda, nagu me praegu näeme. Me peame Ukrainat toetama kõik võimalikel viisidel ja Eesti kindlasti seda teeb. Nüüd täna valitsuse kabineti istungil said ka kõik ministeeriumid ülesande mõelda veel, kuidas nad oma valdkondades saaksid Ukrainat ja ukrainlasi aidata, et me teisipäeval tuleme selle juurde tagasi, samamoodi mõelda sellele, et mis on veel need heidutavad tegevused, mida me saaksime siis teha selle jaoks, et ikkagi Venemaa agressiooni pidurdada, ära hoida ja aidata kuidagi ukrainlasi seda konflikti siis ületada. Me loomulikult toetame Ukrainat humanitaarabi arengukoostöö kaudu
Ja kutsume ka kodanikuühiskonda ja rahvusvahelisi organisatsioone suurendama Ukrainale pakutavat humanitaarabi. Ja Eesti seisukohast lisaks ukrainlaste toetamisele on väga oluline see, et kuidas me siis tegelikult rasketel aegadel hoiame kokku, mitte ainult ei toeta ukrainlasi, vaid toetame ka üksteist. Tõesti on nii, et kõiki ei saa meist igaüks aidata, aga igaüks saab aidata kedagi. Ja oluline on tegelikult ka see, et siseriiklikult seda ärevust maandada. Ma kordan veel kord, meile hetkel sõjalist ohtu ei ole. Aga ma saan aru, et inimestel on raske ja inimlikult on see mure väga suur. Nüüd, mis on meie erinevus Ukrainaga, on see, et me oleme Euroopa Liidu ja NATO liige. Eile ka seal laua taga siis ka riigid, kes ei ole valmis näiteks sõjaliselt toetama Ukrainat, kinnitasid seal laua taga, et Balti riigid või teised Euroopa Liidu NATO riigid, kellel peaks tekkima selline olukord, et meie tuleme teile sõjaliselt appi, et me tuleme teile appi igal juhul, sest me oleme teie liitlased. Aga väga oluline Eestis on ikkagi märgata üksteist ja märgata muresid ja üks minu suur mure on ka see, et kuidas tulla toime tegelikult laste ärevusega. Lapsed vaatavad väga palju sotsiaalmeediat, sõda on hirmutav mitte ainult lastele, vaid ka täiskasvanutele, ka lastele eriti. Ja seda on ka täiesti, seda on täiesti mõistlik ka tunnistada, et see ongi hirmutav. Meil on ka palju inimesi, kelle lähedased on Ukrainas või neil on ukrainlaste pärast sügav murega, neile tuleb toeks olla, aga ma tulen korra veel laste juurde. Me peame vaatama siis seda, et eriti praegusel ajal, et mida lapsed ikkagi oma telefonides teevad, sest TikTokis näiteks levib väga palju sõjakaadreid, mida lapsed tegelikult ei tohiks üksi vaadata, sest et see tekitab hirmu, see tekitab ärevus samamoodi, mida nad televiisorist vaatavad, et tõesti palun pöörame sellele tähelepanu, et lapsed tõenäoliselt teavad praegusest Ukraina olukorrast palju rohkem, kui me oleme neile rääkinud. Lihtsalt sellel põhjusel, et sotsiaalmeedias väga palju selle kohta infot levib, aga nagu me teame, levib ka palju valeinfot ja seetõttu lapsed tajuvad seda kõike kuulevad ja tajuvad seda ümberringi toimuvad ka teisest toast, ka mööda minnes, isegi kui te ütlete, et ärge vaadake uudiseid või sul on aeg magama minna, nad saavad aru, et see ärevus on õhus. Nüüd psühholoogidelt on käitumisjuhised, kuidas lastega sellest rääkida ja üldiselt esimene soovitus on see, et praegusel äreval ajal peaks kindlasti võtma rohkem aega, et lastega rääkida, igas vanuses lastega, mitte ainult väikestega, vaid ka teismelistega, nendega koos olla, vestelda, anda neile turvatunnet. Väikeste laste puhul väga oluline on hoida lapsega usalduslikku suhet, olla temaga kontaktis, püüda mõista, mis tema sees toimub, võtta aega temaga vestelda ja just ise mitte väga palju rääkida, vaid pigem kuulata, mida ta arvab, mõtleb, mida ta on kuulnud, mis tunded tal sellega seoses on, mis hirmud tal sellega seoses on. Ja alles seejärel tuleks anda siis lapse küsimustele vastuseid ja ei ole mõtet vähendada sõja tõsidust, aga laps ei pea kindlasti teadma kõiki veriseid üksikasju. Teismeliste noorukitega võiks uudiseid vaadata koos ja nendega selle teemal arutleda, julgustada neid avaldama oma arvamust, tundeid ja küsimusi. See on see, mida me saame praegu omalt poolt teha, et olla üksteisele toeks. Nii, aitäh minu poolt kõik.
Jan Jaani, palun. Aitäh, tervis sinu poolt ka, et siseriiklikult on Eestis kõik väga rahulik ja turvaline, aga nagu ka siin peaminister puudutas, siis kindlasti on oluline jälgida ka neid välisministeriumi poolt antud reisihoiatusi, olgu nad siis Venemaale, Ukrainaga piirnevatele aladele, Valgevenesse, aga ka Ukrainasse, et see on kindlasti väga oluline. Ja veel kord ühtsus ja veel kord ühtsus nii siin meil Eestis, ühtsus Ukraina toetades, ühtsus ka Ukraina kogukonnaga, keda on Eestis väga palju. Nüüd natukene siis tõesti sellest, et PPA poolt on antud välja korraldus, mis siis põhimõtteliselt üldkorraldus on automaatselt siis pikendab nende ukrainlaste viibimisaluseid, kes siin on siin Eestis mingisuguse lühiajalise viibimisalusega. Neid on siin, see sihtgrupp on cirka kuskil 16 000, see ei tähenda, et see puudutab nüüd kohe korraga igapäevaselt ühe päevaga 16 000, vaid see on see hulk, kes on siin täna näiteks lühiajalise viisaga näiteks töötamas, aga meil on siin ka cirka 10 000 ukrainlast, kes on tähtajalise elamislubaga, üldiselt tähtajaline elamisluba antakse maksimaalselt 5 aastaks, aga võib olla, et kellegil hakkab ka see tähtaeg lõppeda, siis ka nende, kas siis nemad on see sihtgrupp, keda see mõjutada võib. PPA on ka tugevdanud välispiiri valvet, ressurssi viinud juurde nii kagupiirile kui ka siis idapiirile ja eelkõige tähendab ta siis seda, et nii-öelda rohkem pöörata tähelepanu siis Eestisse sisenevale suunale, eelkõige siis Vene Föderatsiooni numbrimärkidega autod, kes nende autodega täpselt tulevad, kes seal autos on ja nii edasi. Meil on olnud siin mõned meeleavaldused, need on möödunud vägagi rahulikult, on olnud meeleavaldused Vene Föderatsiooni saatkonna ees, toetusavaldused siis Ukraina suunas ja sõja hukkamõist. Politsei- ja piirivalveamet on ka tõstunud nii-öelda valvetaset siis nii Ukraina saatkonna osas kui ka Vene. Eraldi kindlasti juhin tähelepanu küberhügieenile ja küberohtudele, et see on nüüd see asi, kus iga inimene ise saab väga palju ära teha. Ehk siis küberohtude nii-öelda see risk on tõepoolest hetkel väga kõrge ja veel kord, et ikkagi tundmatud e-postid, SMS-id, mida iganes, et palun mitte avada neid. Ja see ei ole ainult see, mis puudutab kuidagi avaliku sektorit, täpselt samamoodi elaniku erasektorit kõiki Eesti inimesi, nii et see on kindlasti väga oluline. Nüüd see PPA korraldus tõepoolest tähendas ka seda, et Eestisse saavad siseneda ka siis need inimesed viisavabalt, kellel ei ole biomeetrilist passi anda, et muidu tõepoolest jah, Euroopa Liidu vaates viisa vabalt 90 päevaks said siseneda need, kellel oli välja antud biomeetriline pass. Ma toon siin juures välja ka ja väga kiidan meie kohaliku Ukraina kogukonda. Et mul täna ka hommikul oli nendega kiire kontakt, igakülgselt toetust neile enda poolt ka avaldasin. Siin on ka kultuuriministeerium seda kontakti hoidnud sotsiaalministeerium ja tõepoolest nad on väga aktiivselt abistamas kogukonda, kes on siin ajutise viibimisalusega, aga on ka väga hästi valmis selleks, et juhul kui siia peaksid hakkama tulema inimesed Ukrainast ja tõepoolest ukrainlaste kogukond siin on väga abivalmis, väga aktiivne, väga head initsiatiivi näitab üles, et veel kord suured tänud nendele. Me panime eilsest tööle nii-öelda sellise infoandmise suunaga riigi infotelefonis 1247, mis siis puudutab ja kus saab küsida kõiki informatsiooni selle kohta, mis puudutab Ukrainat, ukrainlasi siin, ukrainlasi, kes tahavad siia tulla. Oluline on ka, et sellele infotelefonile saab helistada ka välismaalt, et see on äärmiselt oluline telefoni number 600 1247, et ja meil siin Eestis riigis siis 1247, et äärmiselt oluline isenesest ka seda rahulikkust, hetke näitab ka seda, et eilse päeva jooksul kõnesid selle teemal oli 50, nii et see ei ole nagu väga suur hulk, aga sama sellegi näitab, et inimestel kõnesid on, küsimusi on nii-öelda, mida küsida. Aga ei ole koormus väga suur, aga oleme tõesti selle valmisoleku loonud, et väga palju informatsiooni just nimelt sellel riigi infotelefonil anda.
On olnud erinevad kohtumised ka 3B siseministritega. On ka täna plaanis 3B siseministritega kohtumine suhelda ka Soome siseministriga. 3B siseministrite vaates meie taktikad on vägagi sarnased, mis puudutavad ütleme, kohaliku Ukraina kogukonda, aga ka seda, et kuidas me teeme ja käitume siin, kuidas me toetame neid ukrainlasi, kes näiteks viisavabalt jõuavad Balti riikidesse. Nii et see käitumine on meil tõepoolest väga sarnane. Planeerimisel, ettevalmistamisel on ka Euroopa Liidu siseministrit kohtumine lähiajal varasemalt, kui oli algselt planeeritud nii-öelda korraline siseministrite kohtumine. See korraline oli planeeritud ka nagu nii järgmiseks nädalaks, 3. märtsiks, aga see tõenäoliselt toimub varem ja fookus on kõik see, mis on seotud sõjapõgenikega, juhul kui need peaksid siis Ukrainast Euroopa Liitu tulema. Täna on päästeameti vedamisel ka kriisinõupidamine siis kohalik omavalitsustega. Tänane on selline pigem erakorraline, muidu see rütm on see, et igal esmaspäeval sellised regionaalsed kriisikomissioonid toimuvad, mida siis päästekeskuste regioonide juhivad, aga täna on siis ka juba toimumas see, mida siis päästeameti peadirektor isiklikult läbi viib ja nii-öelda siis ka olulised teemavaldkonnad, fookus jällegi eelkõige nii-öelda, kuidas toetada Ukraina kogukonda ja kui peaksid ka sõjapõgenikud siia jõudma, siis selle temaatiline, nii et selline kohalik omavalitsustega kriisikohtumine täna on ka toimumas. Me oleme ette valmistamas siseministeriumis ka sissesõidukeeldu erinevatele Vene Föderatsiooni kodanikele. See nimekiri on kuni 200 inimest. Nii et ja see puudutab siis Eestisse sissesõidu keelu määramist ja see töö on siis hetkel meil ettevalmistamisel. Ettevalmistamisel on ka PPA poolt sideohvitseri saatmine Poola. Eelkõige siis jällegi see, et juhul kui on vaja abistada koha peal nii Eesti inimesi, kes on Ukrainast jõudnud näiteks Poola üle piiri, aga mingisugustel põhjustel on võibolla keeruline siia tagasi pöörduda, aga teine fookus kindlasti jällegi see, et kui peaksid Poolas näiteks tekkima sõjapõgenikud, et siis oleks ka politseipiiril ameti poolt kohe seal nii-öelda meie enda kontakt ohvitser koha peal olemas. Ja tõenäoliselt siis lähiajal see inimene sinna Poola ka liigub. Ja lühidalt minu poolt kõik hetkel. Aitäh. Tähendus peaministrilt. Ja ma lihtsalt siin unustasin ühe olulise asja veel ära ja see on see, et rääkides kokkuhoidmisest, siis tõesti eile, kui see rünnak toimus, siis ma saatsin ka kõikidele Eesti parlamendi erakonna esimestele ettepaneku istuda maha ja nii-öelda sisepoliitiline sõjakirves teatud teemade osas matta mõneks ajaks maha, et me arutame seda 14.30 täna siis kõikide erakonna esimestega. Noh, mõte on just selles, et meil on ühiskonnas väga palju pingeid ja ehk me saame kuidagi kokkuleppele nii, et me siis teatud pingeid ise ei võimenda, arvestades seda, et meil on väga vaja hoida rahvana kokku, olla üksteisele toeks ja see mõte siis arutada, et kuidas see siis võiks olla võimalik siis kõikide nende teemade osas, mis võivad tekitada täiendavaid pingeid. Nii, aga jah, vabandust selle unustus. Kaitseminister Kalle Laanet nüüd palun. Aitäh. Austatud ajakirjanikud, et kaitsevaldkond töötab siis põhiliselt kolmes põhisuunas. Esimene on siis olukorra teadlikkus, ehk millised võimalikud ohud võivad olla Eesti riigi suhtes. Ja nagu ka proua peaminister ütles, siis mul on hea meel öelda, et sõjalist ohtu Eesti riigile ei ole. Teine põhisuund on see, et kuidas aidata Ukrainat. Ja täna lõuna ajal ma usun, et me saame ära otsustada kaitseministeriumis teise abipaketi, mille sisu siis on nii sõjaline kui ka kõik muu abi, alustades lihtsustatult öeldes toidupakkidest, lõpetades siis sõjalise abiga reaalselt. Kolmas suund on see, et kuidas enda julgeolekut ehk NATO idatiiva julgeolekut tugevdada. Ja selles osas on juba eile toimunud Prantsuse kaitseministriga mul telefonivestlus, samamoodi Taani kaitseministriga.
Samamoodi toimus eile hilisõhtul 9 idatiiva kaitseministri ja Ameerika Ühendriikide kaitseministriga videovestlus. Ja kui lühidalt seda kokku võtta, siis on kõige eelduste kohaselt Prantsuse riigipea Macron täna NATO liidrite kohtumisel annab siis avalikult teada, millist... Eile juba andis. Ülemkogul andis juba teada, jah. Et see põhimõtteliselt on Prantsusmaa toetab lisavõimetega, siis Taani toetab lisaüksusega. Samamoodi on Ameerika Ühendriigid toetanud meid, nagu me teame, F-35-ga, mis on juba Ämari lennuväljal. Samamoodi prantslased toetavad meid õhudomeeni parema kaitsega. Nii et selles mõttes on NATO ühtsus tuntav ja mis ei välista seda, et me peaksime veelgi rohkem selle nimel pingutama, et ka Eesti inimesed tunneksid ennast turvaliselt. Aga lühidalt kõik. Kultuuriminister Tiit Terek, palun. Jaa, tere päevast. Meediapilt selles kogu konfliktis on ääretult oluline. Meil on infovoog väga tihe, kiiresti muutuv ja inimeste informeerimine sõltumata nende emakeelest Eestis on meie jaoks ääretult oluline ja suur tänu erakanalitele, kes praegust pressikonverentsiga otse üle kannavad. Rahvusringhääling ei kanna. Paraku. Sealt saate korduseid vaadata hetkel. Infot kriisi olukorras, nagu ma ütlesin, on hästi, hästi palju ja oluline on see, et meil oleks selge, adekvaatne, aus kommunikatsioon meediakanalites, mis kajastavad reaalset olukorda. Siin on väga oluline roll. Aha, on olemas, jah? Aha, väga kena, siis on internetis olemas. Siis on hästi. Et väga oluline on siis tasakaalustatud inforuum kõikides keeltes, nii nagu ma mainisin, et meie elanikond saaks informatsiooni. Eri rahvusrühmad, nagu ma ütlesin, meie jaoks on eriti oluline lisaks rahvusringhäälingu kõrval ka erameedia ja nii nagu peaminister ka mainis, me täna hommikul arutasime, kuidas tõsta võimekust nii rahvusringhäälingul kui väga selgelt ka erameedial, sellepärast, et inimesed jälgivad erinevaid kanaleid. Meie jaoks on ääretult oluline see, et meediapilt Eestis oleks võimalikult lai, et inimestel on võimalik erinevate kanalite vahel valida, kust nad oma informatsiooni saavad, et see oleks kätte saadav. Kindlasti siin ma tahaks rõhutada seda, et keele ja meelsuse vahele kindlasti ei saa tõmmata võrdusmärkiga. Siin sõja puhkedes on tunda õhus pinget meie kogukondades. Ka mitmed inimesed on oma muret ühtepidi ju väljendanud selle osas, et kas nüüd, kuidas see kommunikatsioon erinevate keelegruppide vahel meil käib ja kindlasti tahaks öelda seda, et ei saa kuidagi inimesi lahterdada nende koduse keele järgi ja siin kindlasti ei ole nagu mõtet pingeid üles tuua. Julgen meelde tuletada, et ka Jaan Poska kodune keel oli vene keel ja meie ka vene keelega kodus rääkivate inimeste informatsiooniga varustamine on meie jaoks ääretult oluline. Tuues siia juurde selle numbrilise poole, nii nagu peaminister mainis, siis suurusjärk 1,5 miljonit käesoleva aasta osas venekeelse sisu loomiseks rahvusringhäälingu juures on meie plaan ka järgmise aasta osas. Peame oluliseks venekeelse sisu loomist ERR-i poolt ja kindlasti ka erameedia. Kindlasti ka erameedia peaks saama riigipoolset tuge, et tõsta oma toimetuste võimekust just nimelt venekeelse sisu tootmise osas erinevates žanrites. Meie vabas ajakirjanduses on oluline see, et erinevad meediamajad saaksid siin oma vaatajate, lugejate ja kuulajateni tuua
seda infot, mis toimub Eestis, mis toimub maailmas. Ja meil on tegelikult Rahvusringhäälingus ka juba pikemat aega olnud Ukraina keelne raadiosaade, et kindlasti on ka see väga, väga oluline ja suureid tähete, et te reageerite kiiresti nendele ka pressikonverentsidele ja kõik, ma saan aru, et transleerivad seda nii erameedia kui ka Rahvusringhääling oma portaalis. Aitäh! Aitäh! Nüüd on võimalik küsimusi esitada. Palun öelge oma nimi välja anna ja kellele küsimus on suunatud ja kasutage mikrofoni, palun. Suur tänu, Herman Kelomees Delfi. Mida me NATO tippkohtumisel selle artikkel 4 raames küsime? Küsimus siis peaministrile ja võib-olla ka kaitseministrile. Aitäh! Kuivõrd me käivitasime need artikkel 4 konsultatsioonid, siis me küsime tegelikult nende kaitseplaanide käivitamist, mis on juba tegelikult ka toimunud. Et selle NATO liidrite kohtumise mõte on ühelt poolt vahetada infot olla samas inforuumis, sest meil on olnud Euroopa tasandil kohtumisi, meil ei ole olnud tegelikult NATO tippkohtumist selles võtmes ja need võimekused, millest me oleme rääkinud, seal me nii detaili ei lähe, sellepärast, et see ei ole peaministrite tase. Oluline on see, et idatiiva tugevdus tuleb ja teiseks siis see, et need kaitseplaanid siis käivituvad. Mida see tähendab sisuliselt? See tähendab seda, et käsuahelad muutuvad. Et NATO oleks siis tegutsemisvalmis, et kelle käsu järgi siis midagi toimetatakse. Et põhimõtteliselt see on nagu struktuuri muutus, aga võib-olla detailides oskab ka kaitseminister siin veel aidata. Ja eelkõige on see tõesti plaanide ülevaatamine ja rakendamine, see on mitme tasande sellest plaanid on ja kõige olulisem on see, et ohu situatsioonis, kus see reaalne oht on olemas, et see oleks piisavalt võimekusi või kui need võimekusi piisavalt ei ole, siis oleks millise plaani järgi oleks võimalikult kiirelt lisavõimed sinna viia sõjalise võimed, et see on selle põhiline eesmärk ja tõesti need eelnevad see eelnev informatsioon, kui palju britid on meid aidanud ja kõik teised riigid, et see ongi üks osa nendest ennetavatest käikudest. Kas ma tohin ka siseministrilt küsida, et mis on need arvud, milleks me valmis oleme? Mis on selline kiiresti skaleeritav põgenike arv ja mis on maksimum? Mina ütlen nii, et me peame olema valmiks kõigeks ja me peame Ukrainat igakülgselt toetama, aga siin on nagu hästi oluline eristada nagu kahte võimalikud stsenaariumit, et veel kord, et kõikidel ukrainlastel, Eesti mõttes tänaseks kõikidel ukrainlastel on võimalik siia tulla viisa vabalt ja viibida siin põhimõtteliselt 90 päeva. Ja tegelikult me oleme juba rääkinud ka sellest, et kui see 90 päeva saab näiteks täis, no siis justkui peaks nagu inimene ära minema, natuke ära olema, tulema tagasi, et siis saab uuesti 90 päeva olla. Et meil on see täna võimekus, et tegelikult automaatselt pikendada ja anda see viisa nendele inimestele kohe 12 kuuks. Ja need inimesed, kes viisa vabalt siia tulevad, siis me üldjuhul näeme, et kas nad saavad siin tuttavate lähedaste, ka pereliikmed paljud elavad siin, nende juures elada. Ja nagu ma ennem ka ütlesin, Ukraina kogukond siin on võimeline vastu võtma väga suure osa ukrainlasi, kes siia tulevad. Nüüd see teine stsenaarium on tõepoolest see, kui ja see on ka igal inimesel olemas rahvusvahelise õiguse järgi, et nad esitavad rahvusvahelise kaitse taotluse. Esimese sammuna ma ei näe, miks peaks see olema mõistlik samm, kui on võimalik viisavabalt tulla, kui on olemas koht, kuhu tulla, aga kindlasti, ja nagu ma ütlesin, et Euroopa Liidu siseministrite kohtumisel kindlasti see üheks küsimuseks saab ja ma arvan, et seal kindlasti tuleb aktuaalsena teemana ka kindlasti see, et kuhu ja kuidas siis tõepoolest nagu nende inimestega edasi tegeleda, kes on siis nii-öelda rahvusvahelise kaitse taotleja staatuses. Aga veel kord, mina ütlen nii, et ukrainlasi tuleb abistada maksimaalselt. Kas on veel küsimusi? Kui rohkem küsimusi ei ole, siis tänan teid.